นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้วันศุกร์ที่14พฤศจิกายนค่ะเรื่องที่อยากจะพูดคุยในวันนี้คือเรื่องฝนที่อยากจะพูดคุยในเรื่องฝนเพราะว่าปีนี้ก็ค่อนข้างจะประหลาดในลักษณะที่ว่าฝนก็ไม่ยอมไปหน้าหนาวก็อยากจะเข้ามานี่เข้าไปเดือนจะปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะหลวงย่าท่านเล่าว่าอย่างนี้ค่ะท่านเล่าว่าเวลาที่ไปนำพวงหรีดไปสักการะที่พระปิยมหาราชวันที่23ตุลาคมท่านบอกว่าบรรดาพวกครูเนี่ยจะผูกผ้าพันคอละนั่นหมายถึงว่าเริ่มลมหนาวเข้ามาหมายว่าวันที่23ตุลานะคะหมายว่าเป็นเริ่มต้นของฤดูหนาวปีนี้จนกระทั่ง14พฤศจิกายนแล้วหนาวก็อยากจะเข้ามานะมีบางเช้าเหมือนกันนะคะที่รู้สึกคล้ายๆว่าจะเป็นหน้าหนาวแต่ฝนก็ยังไม่ยอมหยุดอะไรกันนี่นะคะอะไรกันนี่ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องฝนในพระสูตรสัทธรรมปุณณรีกสูตรนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่าพระสูตรดอกบัวเรียกง่ายๆว่าพระสูตรดอกบัวในพระสูตรนี้มีอยู่บทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องฝนน่าสนใจโดยเปรียบว่าสายฝนนั้นเหมือนกับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสายฝนที่ตกลงมานั้นทัดเทียมกันในพื้นที่นี้นะคะจะบอกว่าต้องระบุว่าพื้นที่นี้นะเพราะว่าเรารู้ว่าบางทีฝนตกตรงนี้แต่ฝนไม่ตกตรงโน้นนะคะแต่ฝนที่ตกตรงนี้ทัดเทียมกันแต่ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นสักได้รับน้ำฝนเหมือนกันก็เติบโตเป็นต้นสักต้นหญ้าก็เติบโตเต็มที่ของต้นหญ้าเป็นต้นหญ้านั่นหมายถึงว่าธรรมะของพระพุทธองค์เหมือนกันแต่ว่าการรับธรรมะของพระพุทธองค์นั้นต่างกันที่ไหนต่างกันที่ปัจเจกบุคคลต่างกันที่บุคคลนะคะขอให้รับไปก็แล้วกันแม้ว่ารับน้อยนะคะเป็นต้นหญ้าก็งอกงามรับในฐานะที่เป็นต้นสักก็งอกงามเติบโตเป็นต้นสักในการรับธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เป็นไปตามระดับของผู้ที่รับธรรมะนั้นนะคะรับธรรมะนั้นจึงให้เราได้พิจารณาว่าธรรมะของพระพุทธองค์เหมือนกันนะคะแต่ว่าผู้ที่ได้รับต่างหากที่ต่างกันจึงบอกไม่ได้ว่าพระพุทธองค์มีอคติสอนคนนี้เขาบรรลุเป็นอรหันต์เลยสอนคนนี้มาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะของพระพุทธองค์แต่เกี่ยวกับเราผู้ที่เป็นผู้รับต่างหากว่าเราจะรับได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะนำไปปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนต้องขอโทษญาติโยมนะคะที่ฟังภาษาไทยหลวงแม่ต้องปรับคลื่นเสียงเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามีสามเณรีรูปหนึ่งนะคะที่มาจากอินเดียก็ฟังภาษาอังกฤษแล้วก็มีภิกษุณีสุทัตตานะคะที่มาจากมาเลเซีย I'm talking about the rain. It's very strange this year, particularly this year. The winter is approaching, yet could not come fully because the rain has not finished. The winter will start only when the rain is gone, but the rain refused to go. The rain keep coming. So we cannot really begin our winter, our so-called winter. You know, Thailand never really have winter, but kind of cold weather. So that reminds me of one particular chapter in the Lotus Sutra, Satthamma Pundarika Sutra. One particular chapter talks about the rain. The rain is comparing to the teaching of the Buddha, that the teaching of the Buddha is like rain. It falls on everyone equally. But when it falls on a teak tree, that particular tree grows up to be a very strong, sturdy teak. Understand teak? Malum hai? Teak nahi? Nahi malum? Okay, we will show you. Teak is a very good wood.
very good wood, very expensive now, particularly if it is golden teak wood, then it's very expensive. Then, if it falls, the same rain, if it falls on grass, the grass would grow as grass. Also, the teaching of the Buddha falls on our heart equally. But how come this one practices so well? This one become enlightened. This one become arahat. This one become sotapanna. This one is still remain the same. It has nothing wrong with the teaching of the Buddha. It is the level of our understanding. How much our mind is ready to be a good recipient, like a bowl. If the bowl is turned up like this, then receive the water fully. But if this bowl is turned down like this, cannot receive anything. So therefore, we have to open up our mind and our heart so that we understand the teaching of the Buddha fully. And have great faith to put it into practice. Sometimes we listen, and sometimes we say we understand. But that understanding is only at the brain level. It has not gone to the heart. That which changes your life, it has to touch your heart. It has to break you up so that you cry in tears with this real understanding that this teaching of the Buddha is moving you forward in the spiritual path. So you go to attend all kinds of conferences, it's all the work of the brain. That's why conferences never take you to enlightenment. But it is listening, sometimes with deep listening, not even to the teaching, verbal teaching. You can just simply look at some kind of natural phenomena and you understand. So this opening up of your heart, getting ready to understand the teaching of the Buddha, take it into your life, be committed with this deep, strong faith. That is when your life is going to change. And this change is not Obama's change, which is the same level. Change can go left and right, that is also change. But in Buddhism, when we talk about this transformation, transform. Transform is from down, up, like this. So we understand that the teaching of the Buddha has that magical power to transform us. So that from the time when you have so full of suffering, and then suddenly you understand the nature of things like this, and you are transformed, and you are blossoming. All of us who practice the teaching of the Buddha, we should be blossoming. When we blossom, that is a time when we really is a witness, is a true witness to the teaching of the Buddha. A true witness that if we practice the teaching of the Buddha, we can be transformed. We can be transformed from full of suffering to without suffering, joy. So we, the monastics, should be ambassadors. All of us should be ambassadors, that we have a little bit understood, but with this little bit of understanding the teaching of the Buddha, we actually can transform. So each one of us take with us this responsibility of transforming ourselves so that we can speak to the world that the teaching of the Buddha is for real. It is true, providing we put the teaching into practice. Thank you.